Жәлар реизара аилатәара хацыркын адепутат Адгәыр Ҳаразиа Баӷмаран ақыҭеи Аҟәа ақалақьи рҿы иҟоу инхарҭа ҩнқәа ргәаҭаразы адепутатцәа рақәшаҳаҭра азҵаара ала. Уи зегьы еицҿакны рыбжьы арҭеит, ақәҵара амч аиуеит ианрыдыркыла аҽны инаркны. Мы должны поддержать это постановление для того, чтобы прокуратура могла проводить следственные действия должным образом. На основании изложенного, руководствуясь статьёй 39 Конституции Республики Абхазия, части 3 статьи 407 Уголовно-процессуального кодекса, статьёй 19 Закона Республики Абхазия о статусе депутата Народного собрания, прошу парламент дать согласие на производство обысков в жилище депутата Народного собрания седьмого созыва Харазия Адгура Рафетовича. То, что произошло, это, ну, было исключительно недопустимо. Однако так случилось. И теперь мы должны доказать всем, и нашим гражданам в том числе, что закон неотвратим. Мне кажется, что те статьи, которые ему на данный момент вменяются, они недостаточны, так как его преступление фактически было совершено в зданиях парламента, а парламент — это государственный институт. Я не сомневаюсь, что, уважаемые коллеги, вы, естественно, этот вопрос поддержите, но, тем не менее, вот обращаясь, Дамир Геннадьевич, к вам, хочу, чтобы вы более подробно изучили этот аспект. То есть как именно квалифицировать. Это не просто было убийство на улице и покушение на убийство, это было покушение на убийство и убийство в здании парламента. Адепутатцәа актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит Аԥсны иааиуа ашықәсазтәи аҳәынҭқарратә биуџьет. Адепутатцәа уи рыдигалеит афинансқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба. Иара излазгәеиҭаз ала, аныхратә ахашәалатә 17 миллиарди 359 миллион мааҭ инареиҳаны иартәоит. Аныхратә хәҭа 17 миллиарди 491 миллион мааҭ инарыцны. Аҳәынҭқарратә биуџьет адефицит 132 миллиони бжаки мааҭ рҿынӡа артәеит. Формирование основных параметров бюджета на 2025 год осуществлялось в соответствии с теми намеченными тенденциями роста поступательных доходов и формирования условий для обеспечения основных задач и функций государства, как и в предыдущие годы. Таким образом, общие параметры государственного бюджета на 2025 год предлагаются на рассмотрение в объёме 17,4 миллиарда рублей. Соответственно, расходы предлагаются на уровне 17,5 миллиардов рублей с прогнозируемым дефицитом 100 миллионов рублей. Формирование таких показателей нам даёт опору и устойчивость именно на основе поступательных действий наших администраторов доходов. Темпы роста доходов год к году, 2024, 2025, возрастает на 1 миллиард 800 миллионов рублей. Практически более 90% этого роста обеспечивают наши два главных администратора: Министерство по налогам и сборам со самым масштабным объёмом администрируемых доходов и, соответственно, Государственный таможенный комитет. Аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы Жәлар реизара адепутатцәа ибиуџьеттәым аиҿкаарақәа фба рфондқәа шьақәдырӷәӷәеит. Иазҳар аганахьала иҵегьы аилацәажәарақәа цоит, макьана аҵыхәанӡа иҳадаҳамкылаӡацт абри шаҟа рзаҳшәо иҟаҳҵо, макьана абри сынтәа ишыҟаҳҵаз еиԥш 100 000, актәи иира, аҩбатәи, ахԥатәи ишыҟаз, нас 200 000 инареиҳаны, сара сгәаанагарала уигьы сҳәахьеит, аԥсахра аҭахуп, даҽакала азнеишьа аҭахуп. Иааркьаҿны шәеилсыркаауазар, шәыҩныҵҟагьы ишәаҳар сҭахуп. Ҳара ҳажәлантәқәа, ҳаԥсуаа, есышықәса ҳмаҷхоит. Сынтәа ахԥатәи аира 210-ҩык роуп макьана иҟаз. Иахьагьы иҵегь иааргараны иҟоуп ақьаадқәа, аха уи уамак изҳаӡом. Есышықәса ҳмаҷхоит. Аихшьаала ҟаҳҵоит, уи нас ҳаԥхьаҟа абри ашықәс ҿыц ҳазҭалоз зегьы, еиқәыԥхьаӡаны ишәсырбоит лабҿабала иҟоу шыҟоу, убри аганахьалагьы ахаҵгылара шәзыжәуроуп. Актәи ахәыҷы иира уи хаҭала аҭаацәа имҩаԥыргозароуп ауп, убасоуп саргьы сгәы ишаанаго. Ахԥатәи, аԥшьбатәи, ахәбатәи, аабатәи ахәыҷқәа аҭаацәарақәа иҳамаз ҩышықәса рыҩныҵҟа ҭаацәак рҿоуп дыхиоу аабатәи. Абыжьбатәи, ԥшьҩык, фҩык рҟынӡа убас. Даараӡа, ҳҭагылазаашьа уадаҩхеит. Ҳара нас абиуџьет аганахьала аԥара алхны аҳақьымцәа ирзаҳшәозар, ҳақьымцәа ҳарцәымшәароуп. Сара усоуп ишызбо, усоуп ишеилыскаауа. Ҳауаажәлар нас Аԥсны иҟаҳҵароуп иара ахәыҷирҭатә ҭыԥ аҿы амедицина хәыҷык ирӷәӷәаны, ҳауаажәлар мшәо, Урыстәыла ицаны иҟарымҵо, нас еиуеиԥшым аҭагылазаашьа аира аганахьала. Ҳара избанзар, аоперациа аганахьалагьы иҟарҵоит уа, ианцо нас иҳаҳауеит, иаҳбоит. Уи аҟынтә хәыҷык ҳаҩныҵҟагь ҳахәаԥшны, нас аминистр ҳааиԥхьаны, хәыҷык ари ҳнацклаԥшны ҳазнеироуп ари аус. Ус, избанзар, уаҵәтәи аԥеиԥш изызҳауа роуп изку, ари 100 000 мааҭ иаҳшәо, уи, иаша азыҳәан, даараӡа аус бзиоуп, нас. Иҟазгьы актәи, нас, раԥхьа иҩуа 100 000 мааҭ иоуазгьы, аҩбатәи 200 иоуазгьы, ахԥатәи 300 иоуазгьы, аҭаацәараҿгьы хәыҷык, нас, ари зегьы-зегь уажәы ҳаиҟараны ҳааӡам, аӡәы иҭагылазаашьа бзиоуп, аӡәы иҭагылазаашьа хәыҷык иуашәыроуп, арҭ зегьы-зегь ацхыраара раҳҭароуп, убри аҟынтә абри азҵаараҿы ибзиан ҳазааҭгылан, ахәыҷы иара аганахьала хәыҷык ҳазҿлымҳан ҳааӡароуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Иара убас, адепутатцәа аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы аԥсахрақәа аларгалеит абџьар азы азакәан, уи аҳәынҭқарратә еиҿкаарақәа ирыҵаркуа аусзуҩцәа, иара убас аиуристтә хаҿқәа абџьар аҵәахреи аныҟәгареи ахархәареи рзы азин рнаҭоит, руалԥшьа анагӡараан. Имҩаԥган акомитеттә еилацәажәара, уаанӡагьы нас иааԥхьан Амилаҭтә банк ахаҭарнакцәа, урҭ рыдагьы иааԥхьан ашәарҭадара маҵура зызуа абанк аусзуҩцәа, ргәаанагара еилаҳкааит, ргәаанагара рҳәеит, хықәкыс иамоу иахьа иҳадаҳкылараны иҟоу азакәан акызаҵәык ауп, абанк аусзуҩцәа абџьар аныҟәгара азин рымазарц азыҳәан аусуратә мероприатиақәа нымҩаԥырго азы. Уи зегьы зызку иахьа дара ирымоу аҭагылазаашьоуп, ашәарҭара иҭамгыларц, ашәарҭара иҭазмыргыло аҭагылазаашьа аҟаҵара иазкуп. Убри аҟнытә, азакәан ишаҳәо ала, аинструкциа инақәыршәаны, ирымоу аҩныҵҟатәи аинструкциа инақәыршәаны, абџьар аныҟәгара, абџьар ахархәара, абри аинструкциа ишаҳәо рхы иадырхәо аҭагылазаашьа еиҿкаахоит. Адепутатцәа Аԥсны астатистика зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы аларгалеит. Уи азы аҳәынҭқарратә ҳамҭақәеи аҳаҭыртә хьыӡқәеи рзы азакәан ԥсахын, иагьрыдыркылеит аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы. Асессиа аилатәараҿы иқәгылаз азҵаарақәа зегьы ирыхәаԥшын. Фатима Гергиаԥҳа, Гәыгәыца Ҩарданԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.